Syalom ras mejuah-juah kekelengen Tuhan, bapa nande turang ras senina, japa pe kam meringan i bas paksa enda. Jumpa ka kita i bas kebaktin minggunta enda. Arapen kami, kam kerina kekelengen ni Tuhan, banci ka pe erbahan kebaktin i jabundu sekalak-sekalak. Aminna pe lenga banci kita pulung i bas rumah pertoton ras-ras, tapi tek kita enda labo nguraki kiniersadanta man Dibata. E maka kekelengen ni Tuhan, sope denga siorati kerna Kata Dibata i bas minggu enda. Mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa si melias dingen erkeleng ate nandangi kami kerina anak-anak. Bujur Tuhan, i bas kesempaten enda atan denga kami ngikuti kerna kebaktin minggu kami. E maka pasu-pasundu kami, Tuhan. Entisik nari pe orati kami kerna kataNdu. Pasu-pasu dage kataNdu enda, gelah banci jadi ciken kami ndalani kerina kegeluhen kami. E maka Tuhan, ajarindu kami, pengasupndu kami, gelah kataNdu enda banci jadi ipergunaken kami i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Enda kami, Tuhan, man kemahenNdu pe si kitik enda. Pasu-pasundu ia i bas kekurangen ras keterbatasenna. Tek kami, Tuhan, Kam ngerana kempak ia, gelah banci ikatakenna kai si ngena bagi ateNdu. Enda me pertoton kami, Tuhan. Iserahken kami kerina kegeluhen kami kempak Kam saja. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Jadi kekelengen ni Tuhan, mari dage sibuka pustakata i bas suari enda, si jadi ciken i bas kita ndalani kegeluhenta paksa enda, ibuat i bas 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27. I jenda bacaken kami lebe enda nari, kam kerina kekelengen ni Tuhan, banci iikutindu i bas pusuhndu sekalak-sekalak. 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27 bagenda katana. Daud ertoto ngataken bujur man Dibata. Kenca bage lawes Raja Daud ku Kemah Perjumpan, kundul ia je ertoto nina, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargangku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku. Tapi genduari tole denga ka ateNdu iberekenNdu. O Tuhan Dibata, Kam erban padan kerna kesusurenku i bas tahun-tahun si nandangi reh. Janah Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenNdu man bangku enggo bali ras man kalak si mbelin. Kai denga banci kukataken man baNdu? Itandaindu nge ise aku, tapi bage gia ipehagandu aku, suruh-suruhenNdu. Peraturenndu dingen sura-surandu kap erbahan si e kerina man bangku, janah encidahken kinihaganku i bas paksa si nandangi reh. O Tuhan, la lit ise pe bagi Kam. Gelgel nari pe enggo me ieteh kami maka Kam ngenca Dibata, la lit bangsa si deban si seri ras Israel, si ipulahindu i bas perbudaken nari, lako njadiken ia jadi bangsandu jine. Arah perbahanen si mbelin ras mejin si ilakokenndu man bana, mahanca i ja pe Kam terberita i belang-belang doni enda. Ipulahindu bangsandu i Mesir nari, jenari ipelawesndu bangsa-bangsa si deban, sanga bangsandu reh enciatisa. Enggo ibahanndu Israel jadi bangsandu seh rasa lalap, janah Kam, Tuhan, jadi Dibatana. E maka genduari, o Tuhan Dibata, Sehkenlah rasa lalap kerina perpadanen si enggo ibahanndu kerna aku ras kerna kesusurenku. Janah lakokenlah si enggo ikatakenndu. Gelarndu si mbelin la banci la terberita janah rasa lalap bangsa-bangsa ngataken, 'Tuhan si Mada Kuasa e me Dibata Israel.' Janah ipetetapndu kinirajanku i bas sinusurku seh rasa lalap. Pang aku notoken pertotonku enda man bandu, o Dibatangku, sebab enggo ipetangkasndu kerina man bangku suruh-suruhenndu. Janah enggo ikatakenndu man bangku maka Kam erbahan kesusurenku jadi raja. O Tuhan, Kam kap Dibata. Janah enggo ibahanndu padan si mbelin man bangku. Mindo aku man bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinndu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasundu e tetap tading i bas ia rasa lalap. Terjeng bagenda katana. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. I bas paksa enda, seh ka pe kita ngorati kerna Kata Dibata i bas Minggu Rogate enda. E maka sipesikap ukurta guna ngorati Kata Dibata i bas wari si sendah enda, ngataken bujur ka kita man Dibata, sebab Tuhan tetap nemani kita. I bas minggu enda pe banci sibentasi alu ermeriah ukur. Aminna pe lit perbeben i bas kita, tapi ula e erbanca kitik ukurta guna nandai Tuhan i bas kerina kegeluhenta. Jadi kekelengen ni Tuhan, adi kita selaku manusia, penandai si mehuli kerna sekalak jelma nentuken kuga pang kita ngerana man ia. Penandaita kerna sekalak jelma e nentuken kuga kita pang mindo man bana, pang kita ngerana man bana. Adi ikataken kami, adi temanta e sekalak si metiktik ntah pe pelit, labo si usur-usur mindo man bana. Adi temanta e sekalak perampus, pasti si angkar ngerana man bana. Adi temanta e sekalak pernembeh, pasti hati-hati kal kita ngerana man bana. E maka kekelengen ni Tuhan, adi lawan bicaranta e sekalak si mehuli, pasti la kita biar-biaren ngerana man bana. Adi ia kalak persabar, pasti kita pang nuriken kai pe man bana. Enda me belinna, uga kin kita nandai kalak si deban. E pentingna, kuga kin kita nandai temanta si deban. E maka, mon-mon sering kita salah sangka. Ngerana kita, tapi lenga sitandai ia. E maka rusur kita megelut perbahanenna, perkataanna ras si debanna. E maka, Kata Dibata si jadi renungenta i bas Minggu Rogate enda, mabai kita tole ka nandai Dibata, nandai ise kin Dibata e, nandai ise kin lawan bicarata e, nandai ise kin, ku ise kin kita mindo e. E maka banci ka kita erlajar i bas telu nat si enggo isediaken moderamenta. Adi si inehen ndai i bas invokasionta, maka ikatakenna, "Tapi adi ertoto atendu, bengketlah ku bas kamarndu, eruk pintu jenari ertotolah man Dibata si la idah e. Dibata si ngidah perbahanenndu e mereken upah man bandu." Jadi i jenda Jesus ngajari ajar-ajarNa kerna uga kin harusna kalak Kristen ajar-ajar ertoto man Dibata. I bas nats enda Jesus ngajar-ngajari ajar-ajarNa gelah memang tuhu-tuhu kal ia ertoto selaku kalak Kristen. Jadi pengajaren enda isehkenna kenca ngidah kuga kin kalak Parisi tupung si e ertoto. Adi siperdiateken ka uga kin kalak Parisi ertoto, adi kalak Parisi ertoto, gelah idah kalak ia ertoto. Bage ia. Gelah inilai kalak ia ertoto. Memang ertoto ia, tapi gelah idah kalak si nterem atena. Tapi i bas nats enda iajarken Dibata man ajar-ajarNa gelah ula kita seri bagi kalak Parisi. Sebab kai? Ertoto man Dibata saja nge kita. E maka kekelengen Tuhan, i bas invokasionta ndai ngatakenca, "Bengketlah ku bas kamarndu, je ertoto kam." Ertina maka, di dalam keadaan yang khusyuk kita berdoa, di dalam keadaan yang tenang kita berdoa. La perlu penilaian i bas kalak si deban. La perlu penilaian i bas sesamanta manusia, tapi si perlu komunikasinta man Dibata. Tapi si perlu uga ketutusenta ertoto mindo man Dibata. Sebab kai? Sebab Dibata kap si mereken serpang pulah i bas totonta. Sebab man Dibata kap ngenca kita ertoto, la man ise pe. E maka, penilaian hanya di dalam tangan Tuhan, tidak di tangan manusia. E maka kekelengen Tuhan, adi bengket ka kita i bas bahan ogenta ndai, i bas Lukas 18 ayat 1 seh 8, e ngerana kerna penandai diberu si mbalu-mbalu nandangi hakim si la erkemalangen man Dibata. Jadi arah cerita ogen enda, i bas nats enda ngerana kerna lit salah sada permasalahan diberu mbalu-mbalu e. E maka mindo penampat kal ia man hakim tupung si e. Perban kai? Perban hakim memiliki kedudukan tertinggi paksa si e. E maka i bas perkarana, ietehna maka banci hakim si nampati ia i bas perkarana e. E maka usur-usurna mindo man hakim. Usur-usurna mindo penampat man hakim e, perban kai? Perban ietehna maka adi tetap ia mindo, adi usur-usurna mindo man hakim e, pasti erkusur ukur si hakim e. Pasti memang hakim e banci erdiate man bana. Enda pengakap diberu mbalu-mbalu e. Aminna gia pe hakim enda ngerasa terganggu perbahan diberu enda lalap mindo penampat. Perban kai? Diberu enda erbahanca hakim e terganggu. Engkai maka bage? Tiap wari ipindoken diberu e, maka perkarana banci iselesaiken. E maka, kekelengen Tuhan, i bas dampar si deban, ban tergangguna akap hakim e, ban memang ngerasa ia merasa diberu e mengganggu situasina, mengganggu kegeluhenna, mengganggu pendahinna, maka pemindon diberu mbalu-mbalu e pe ipeseh, isehi hakim e. E maka meriah kal ukur diberu mbalu-mbalu e. E maka kekelengen Tuhan, kesimpulenna si banci si idat i bas ogenta enda, i bas perumpamaan e, e me salah sada pengajaren Jesus man ajar-ajarNa. E maka, pengajaren e, perumpamaan e ngatakenca man ajar-ajar, terutama ka man banta kerina, adi ertoto kita, adi mindo kita, tetap kita tutus, tetap si usur-usur ertoto. Tetap meseksek kita ertoto man Dibata. Tetap si pindo toto man Dibata. Sebab kai? Toto kap ngenca gegehta selaku manusia. E maka kekelengen Tuhan, i bas ertoto pe ula putus-putus. Bali bagi diberu mbalu-mbalu ndai, adi ia mindo penampat, adi ia mindo sesuatu man raja, usur-usurna mindo. Kita pe selaku manusia bage. Harus si usur-usur ertoto man Dibata. Ula lit memang celahna kita ertoto man Dibata. Perban toto adalah gegeh kita ndalani kerina wari-warinta. Ibaratken ikataken kami jenda sekalak anak nandangi bapa. Adi anak mindo man bapa, pasti ipertimbangken bapa e kai si ipindoken anak man bana. E maka apalagi ka anak ngandung man bapa, mindo sesuatu ia, mindo ia janah ngandung, janah lalap ipindokenna man bapana. E maka pasti bapa enda pe berpikir gelah banci min iberekenna man anakna. E maka ipertimbangken bapa ka pe kai si terbaik man anak. E maka kita pe bage ka nge man Bapa. Adi kita mindo man Ia, adi kita meseksek mindo man Dibata, pasti ibegikenNa kerina toto ras sembahta nandangi Ia. E maka kekelengen i Tuhan, kita pe selaku manusia, tek aku, maka kita pe harus mindo man Tuhan, janah kam kerina si ngikuti kebaktian enda pe, tek aku, maka kam pe tetap ertoto mindo gegeh man Tuhan Dibata. Jadi kekelengen i Tuhan, adi siorati ka kerna bahan khotbahta, adi sigargari ka terdauhen kerna bahan khotbahta, enda ngerana kerna perdalinen Daud, kerna pertoton Daud man Dibata. Adi siikuti kin perdalanen kegeluhen Daud enda, banci sisimpulken maka Daud enda e me kap sekalak si sangat beruntung. Sekalak si memang kegeluhenna ikelengi Dibata. Orang yang sangat beruntung ketika menjalani hidupna. Engkai maka bage? Banci sinen maka Daud imbal-mbal nari ibaba Dibata ku istana guna kai? Guna jadi raja, guna jadi pemimpin tupung si e. E maka, labo isangka Daud ia menjadi seorang raja. Enda keberuntungen yang didapat Daud tupung si e. E maka, i bas kerina dampar kegeluhenna, aminna pe ia menjadi raja, tapi tetap itehna maka ia sekalak raja e pemere Dibata. I bas geluhna tidak terlepas dari pemberian Dibata kempak ia. E maka, kekelengen i Tuhan, i bas bahan khotbahta enda, i bas Minggu Rogate enda si ertina ertotolah, ngajuk kita, uga kin kita arusna bagi sekalak Daud, mpesehi kerina sura-surana, mpesehi kerina pengataken bujurna kempak Dibata. E maka, i bas nats tandai 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27 pe ituriken kerna uga kin Daud ertoto, berterima kasih, mpesehi kerina perterima kasihannya kepada Tuhan. E maka, banci sinehen piga-piga isi pertoton Daud. Ada ibahan kami, lit ibahan kami telu isi pertoton Daud. Si pertama e mekap, Daud ipetandakenna dirina ras keluargana i adep-adepen Dibata. Perban kai? Katakenna man Dibata, "La metunggung akap kami, Tuhan, iberekenndu e kerina man kami. Sebab kai? Sebab mbelin kal iberekenndu man kami. La metunggung kami ndatkenca, Tuhan. La metunggung kami nerima e, Tuhan." Enda isi pertoton Daud. I bas isina enda, banci sisimpulken maka mbelin kal akap Daud pemere Dibata e, janah memang berterima kasih, ngataken bujur ia man Dibata, sebab pemere Dibata mbelin man bana, mbelin man keluargana. E maka kekelengen Tuhan, isi pertoton Daud si peduaken e mekap, ipuji Daud Dibata si mbelin, ikatakenna, "La lit ise pe Dibata bagi Kam, Janah la lit bangsa si bagi Israel si ngaloken perkuah ate si mbelin i bas Kam nari. Sebab kai? Sebab ieteh Daud maka bangsa Israel ipulahi i bas perbudaken nari dingen ijadiken menjadi bangsa pilihen Dibata. Perban kai? Dibata nepati kerina padanNa kempak bangsa Israel. E maka ngataken bujur Daud. E maka mbelin kal akap Daud uga pemere Dibata nandangi ia, nandangi keluargana, nandangi bangsa Israel tupung si e. E maka kekelengen Tuhan, mbelin kal si ibereken Dibata man banta. Tidak sebanding dengan apa yang sudah kita berikan kepada Tuhan. Tapi adi siimani, adi sigargari, adi sipedomani i bas pusuhta sekalak-sekalak, siinget-inget ka, mbelin kepeken pemere Tuhan e man banta. La kenca man bangsa Israel tupung si e, man banta saja, man pendahinta, man anak-anakta, man isi jabunta, man kerina pelayanenta, Tuhan si mereken si terbaik man banta. E maka kekelengen Tuhan, bapa nande turang ras senina, isi pertoton Daud si peteluken e me kap, tek Daud maka kinirajan si ibereken Dibata man bana ras kesusurenna tetap rasa lalap. Ietehna maka ketika Tuhan menyertai dia, pasti Tuhan menyertai keluarganya, pasti Tuhan menyertai keturunan anak dan cucunya. Enda si imani Daud tupung si e. E maka pang Daud ertoto man Dibata, sebab tek kal Daud dingen itandaina ise kin Dibata e. Man ise kin ia mindo e? Man ise kin ia meseksek e? E maka itandai Daud nge ise Dibata e. Kita uga? Kita selaku manusia uga penandaita kerna Dibata? Adi ndai si pertama ndai ikataken kami, kita, ketika kita mindo man kalak, ketika kita ngerana man kalak, e nentuken kuga kita nandai ia selaku kalak. E maka kekelengen Tuhan, kam kerina si lit i bas jabundu sekalak-sekalak. Asa ja kam enggo nandai Dibata? Asa ja kita, aku, kam enggo nandai Dibata? Ula kari la sitandai Dibata e, tapi pang kita mindo man baNa. Bage ia. E maka kekelengen Tuhan, pang Daud ertoto man Tuhan. Sebab kai? Sebab Tuhan enggo mereken kai si ipindoken Daud. Sebab Tuhan jalan keluar dari masalah-masalah yang dihadapi Daud tupung si e. E maka pasu-pasu Tuhan Daud ras kesusurenna. Jadi kekelengen Tuhan, japa pe kam ringan i bas paksa enda? Kuga kita i bas nandai Dibata? Me tetap nge ukurta guna nandai Dibata? Me tetap nge ukurta kerna Dibata e tetap engkelini kita, tetap engkelini kerina kesusurenta? Jadi adi tetap ukurta, kai nari kebiarenta? Jadi adi tetap ukurta, kai nari si harus si ibiarken kita i bas masa pertumbuhen anak kemputa kari, i bas pertumbuhenta, i bas pendahinta, i bas kerina masalah-masalahta, apalagi genduari enda kita i bas dunia si serba instan, dunia si serba digital, la ras si debanna, kai nari si ibiarken kita? E maka kekelengen Tuhan, temanta i bas wari si sendah enda e me kap, ertoto ngataken bujur man Dibata. Ertoto ngataken bujur man Dibata. Enda dua kata yang tidak bisa terlepas. Ertina, adi ertoto, adi ngataken bujur, enda la banci terlepas i bas kegeluhenta, apalagi kita kalak si tek, apalagi kita kalak Kristen si sejati. Engkai ning kami bage? Enda harus ilakoken kita, adi siakui kita kalak Kristen, adi siakui kita tek man Dibata. E maka kekelengen Tuhan, adi kita ertoto man Tuhan, adi kita mindo saja man Tuhan, enda kurang valid kuakap. Adi menurutku, adi kita mindo man Tuhan, sejajar si ban i bas pengataken bujurta man Tuhan. Sebab kai? Adi pang kita mindo man Tuhan, pang ka kita ngataken bujur man baNa. Sebab kai? Sebab Ia si mereken kekuatan gegeh banci denga kita bernapas, banci denga si nikmati wari-warinta, banci denga kita ngikuti kebaktian si bagenda rupana, banci denga si urus keluarganta, banci denga si lakoken kerina pendahinta ku juma, erbinaga ras si deban. Enda pemere Dibata si mbelin kal i bas geluhta. Mon-mon la sigejapken e pemere Dibata. Makana mon-mon kita mindo saja ngenca geluh tanpa ucapan terima kasih kepada Tuhan. E maka, i bas dua kata enda, kata yang tidak bisa terlepas. Kata memang harus jalan antara ertoto ras ngataken bujur man Tuhan. E maka kekelengen Tuhan, adi ninta kita kalak Kristen, adi kita ninta kita kalak si tutus, adi kita tek nandangi Dibata, labo kita ertoto, janah kita ertoto e jungut-jungut kita. Labo kita ertoto, janahta merawa-rawa, janahta cikurak, janahta menuntut ini itu. Tapi adi kita kalak Kristen, kita tutus i bas pertoton. Kita tutus i bas meyakini doa yang kita sampaikan kepada Tuhan. E maka kekelengen Tuhan, ertoto la harus la ermedu-medu, la erngadi-ngadi, seh maka pertotonta e jadi sada bentuk pujin man Dibata. Jadikenlah doa kita menjadi bentuk ucapan syukur, menjadi bentuk pujian, menjadi senandung ketika kita memuji dan mempermuliakan Tuhan di dalam kehidupan kita. E maka, i bas kita ertoto pe kekelengen Tuhan, bapa nande turang ras senina, ula sempat sicubai Tuhan Dibatanta. Ertina, kita mindo man Tuhan, sipindoken gegeh, sipindoken kengasupen, sipindoken rejeki, tapi la siimani totota e, tapi la siaminken totota e, tapi la sidalanken totota e. E ertina kita ncubai Tuhan Dibatanta. Banci sinen i bas Lukas 4 ayat 12, ngatakenca maka, nina Jesus, "Lit kap tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Ola cubai Tuhan Dibatandu.'" Enda harus siaminken. Enda harus siimani. Ertina, ula sempat i bas totonta sicubai Tuhanta, sicubai Dibata i bas kita mindo. Kekelengen Tuhan. Lit salah sada ilustrasi ibahan kami man bandu kerina. Lit kap sekalak pernanden ras bapa. Nande enda igelari Nande Jambe. Tentu, adi bapa enda igelari Bapa Jambe. Ia sekalak perbinaga. Bapa ras nande enda erbinaga durin, si idayakenna arah kuta si enda ras kuta si deban. E maka ermotor ia guna ndayaken kerina durinna i bas kuta sada ku kuta si debanna. E maka tupung ciger lawes ia arah kuta si A, bengket ku i bas kuta si B, i bas kuta si B bengket ku i bas kuta si C. Igejapkenna, lenga kepe lako binaganna e. Igejapkenna maka lenga lit sada pe lako binaganna e. E maka nina nande man bapa, "O Pak, adi lenga kita lako enda, rugi kap kita. Uang minakta, uang nakanta, uang kari gulenta, uang anak sekolah ras si debanna. Uga siban e, Pak," nina si nande e man bapa. E maka berinisiatif nande, maka ertoto kalak enda duana. Bagenda nina isi totona, "O Tuhan, Mekuah min atendu kami. Enggo la ndauh kami bengket ku kuta enda, tapi sada pe langa lako durin kami. O Tuhan, mekuah min atendu kami, langa ka sen minak kami, langa ka sen nakan kami, langa ka sen sekolah anak-anak, langa ka si debanna. E maka Tuhan, pasu-pasundu binagan kami enda. Adi lako kin binagan kami enda, Tuhan, iserahken kami 50% ku gereja asa kai si dat kami wari enda. Bage nina nande ertoto, maka iaminken kalak enda ndai. E maka, piga jam kemudian, ibegiken Tuhan toto nande enda. E maka bengket ka nande ras bapa jambe enda ku ingan berikutna, je lit kalak si nungkun durinna, kalak si milih-milihi sada persada reh guna milihi durin, guna nukur durin nande bage pe bapa jambe enda. E maka meriah ukurna. Bengket ku ben pe la erngadi-ngadi si penukur guna nukur durin kalak enda ndai. Tuhu meriah kal ukur nande bage pe bapa enda ndai. E maka setengah lebih enggo keri durinna. E maka ikusikken bapa man nande bage nina, "Oma, enggo lako binaganta lebih dari setengah. Mbue denga si harus icukupken kita. Minakta ka kari, uang anak sekolah ka, lenga ka manta, lenga ka pengataken bujurta. Nindu ndai ertoto, Mak, 50% ipersembahkenndu ku gereja. Ngasup nge kita e, Mak," nina bapa ku nande. E maka reh nina si nande, "Ue me, Pak. Ugalah sibahan adi mbue kal pengeluaranta, apalagi masa-masa virus COVID-19 bagenda. Ih, apalagi nukur kulkas ka ateku. La kari bias, Pak, me. E maka, labo dalih, Pak, la pe 50% sibereken man Tuhan iterimana, labo ibegiken Tuhan pertotonta enda." Bage nina nande man bapa. E maka kenca dung ibelasken nande man bapa perkataanna enda, ibegiken Tuhan kepeken ranan nande enda. E maka rempet reh lenggur ku kuta e, badai, angin, udan, bage pe lawesen kerina penukurna, lawesen kerina si milih durin. E maka kiam nande e, e maka kiam bapa e guna nutupi durinna e. E maka kekelengen Tuhan, lawes ka pe ia nutupi durinna gelah ula kal durin kami e nganga atena, gelah lako denga kal pagi, nina. E maka kumotor ia guna cio, guna ula kena udan. E maka bage nina bapa man nande, "Oma, ibegiken Tuhan kepeken totota ndai. Ibegiken Tuhan kepeken rananndu ndai. E maka mindo ampunlah kita." Reh nina nande bage nina njawab si bapa, "Ih, main-mainku nge ndai, Pak. Ecek-ecekku nge ndai. O Tuhan, pengadi sitik udan e, adi nganga kari durin kami e la lako, Tuhan, rugi kari kami, Tuhan. Lenga balik modal e, Tuhan. E maka ecek-ecekku nge ndai pertotonku ndai, Tuhan. Ecek-ecekku nge ndai pengeranaku man bapa jambe ndai, Tuhan." Bage nina si nande. E maka reh nina bapa, tading nggaruk-nggaruk takal nari ngenca ia i bas perkataan nande jambe e. Jadi kekelengen Tuhan, i bas ilustrasi enda ngatakenca man banta, ula sicubai Tuhan Dibatanta, adi kita mindo, tetap siimani totonta, tetap siimani aminken kai si ipindoken kita, ula sicubai Dibatanta, sebab kai? Perkataan kita adalah doa kita. Apa yang kita ucapkan adalah doa kita. E maka hati-hati dalam berucap, hati-hati dalam berdoa. E maka kekelengen Tuhan, kami ngatakenca lebe enda nari, kita selaku manusia, mbue kal hal si penting si iakap kita. Mungkin adi siakap, ertoto adalah hal yang tidak penting, apalagi ka kita dalam keadaan sibuk. Apalagi pendahinta menumpuk. Apalagi sinuan-sinuanta la bage ukur. Apalagi mbue perbeben i bas keluarga, i bas jabu, i bas masyarakat ras si deban. Jadi kekelengen Tuhan, ning kami depan enda nari, erdahin e penting. Ngurus keluarga e penting. Bersosialisasi penting. Erlakon, menghadiri pesta penting. Kerina penting. Tapi si terpenting e mekap ertoto man Tuhan, ertoto man Dibata. Kerna kai? Pertoton adalah makanan rohani kita, uga kita nandai Dibata i bas geluhta. Adi la pernah kita ertoto, adi sungsungen ngenca kita ertoto, uga kita ibereken makanan ataupun santapan rohani kepada kita. E maka adi megegeh ateta, adi kuat ateta, adi ngasup ateta, adi megenggeng ateta, adi ateta ipulahi i bas persoalan, i bas kerina dampar kegeluhenta, harus me tetap kita ertoto. Kerna ertoto adalah hal yang terpenting. Ula si nomor duaken ertoto, tapi jadikanlah berdoa menjadi prioritas kita selaku kita kalak Kristen. E maka la ikataken kami, labo la penting keluarga, labo la penting erdahin, kerina penting. Tapi si terpenting adalah berdoa. Lit ngatakenca orait labora, berdoa sambil bekerja. Jadi ertoto pe kam la dahikenndu percuma. Adi dahikenndu pe la kam ertoto percuma. Jadi harus dia berbarengen. Adi ipindokenndu gegeh, adi ipindokenndu rejeki, adi ipindokenndu kerina kekayaan, kesehatan, gegeh arah Dibata, maka harus sidahiken kerina e. Ula ngenca, ula kita mindo ngenca banci, tapi ndahikenca la banci. Tapi haruslah kita orait labora. E maka kekelengen Tuhan. Arah Minggu Rogate enda, arah Minggu ertotolah enda, tole iajuk kita guna ngevaluasi kegeluhenta, uga kin kita ertoto sedekah enda. Apakah kita ertoto dikune lit perbebenta? Apakah kita ertoto dikune lit permasalahenta? Apakah kita ertoto dikune mbue kal pikirenta? Apakah kita ertoto dikune memang sangana kita sakit, sangana kita ngalami perbeben si mberat kal si akap kita? Tapi kekelengen Tuhan, adi ertoto kita, harus i bas dampar kai pe, i bas suka maupun duka, i bas kita senang maupun kita sakit, i bas kita, i bas perbeben bage pe kita ermeriah ukur, tetap nge harus kita ertoto ras ngataken bujur man Tuhan i bas kerina pemerena man banta. Jadi kekelengen Tuhan, arah ogenta ndai, arah Lukas ndai, tangkas kal man banta uga banyaknya dinamika kegeluhen kalak Kristen, banyaknya dinamika kehidupan orang beriman. Ertina, mbue kalak Kristen e pekulah-kulahna i bas ia ertoto. Mbue kalak Kristen e sungsungen i bas ertoto. Mbue kalak Kristen e tek la tek ia i bas ertoto, tutus la tutus ia i bas ertoto. Tapi harus sijadiken maka Dibata kap jadi sumpul kegeluhenta, maka man Dibata kita mindo. Seri bagi diberu mbalu-mbalu ndai, ketika dia meminta kepada hakim dan dituruti, perban kai, perban usur-usurna mindo man hakim. E maka harus ka pe kita bali bagi pemindon diberu mbalu-mbalu ndai, tetap siusur-usur i bas ertoto, tetap situtusken i bas ertoto, tetap sipindo pertotonta, janah tek kita maka Dibata si mereken si terbaik man banta. E maka kekelengen Tuhan si terakhir ikataken kami man banta kerina, maka adi ertoto enda labo gelah bermanis mulut man Tuhan. Labo gelah kita mengarang cerita, mengarang bermanis bersilat lidah man Tuhan. Labo. Tapi adi ertoto kita, berterus terang ngataken perbeben kegeluhen si hadapi kita. Jujur kita man Tuhan. Jujur kita man Dibata. Kai kin si paksa enda jadi bebanta? Kai kin si paksa enda jadi si nisuraken kita? E maka i bas invokasio pe ndai isingetken maka rehlah kita kempak Dibata. Labo perlu ieteh jelma si deban, labo perlu ieteh kalak si deban, labo perlu i penilaian kalak si deban, labo perlu kita penilaian teman-temanta, tapi si perlu adalah ketika kita berkomunikasi yang baik kepada Tuhan. Ketika kita datang dengan tulus kepada Tuhan, ketika kita datang dengan berterus terang kepada Tuhan. E maka ndai i bas invokasio ngatakenca maka, adi ertoto atendu, ku kamarndulah kam. Bengket kam ertoto, jenari turiken kerina pemindonndu, pertotonndu man Tuhan si la idah e. E maka, labo kita perlu penilaian arah kalak si deban, labo kita perlu bermanis mulut kepada Tuhan, tapi ieteh Tuhan nge, ieteh Dibata nge kai si jadi pemindonta i bas kita ndalani kerina kegeluhenta. E maka, kekelengen Tuhan, adi ertoto kita, banci siibaratken bagi kalak si ndatken cio ketika i bas paksa matawari melas, udan meder, angin meter, ras gelumbang si merawa. E maka bage ka me kita. Kristus kap si mereken kita ingan ketenangen, ingan teduh, ingan cio man banta, alu kai? Alu ngaduken kerina pemindonta arah pertotonta. E maka kekelengen Tuhan, mari dage mulai paksa enda, mulai wari enda, harus bali kita bagi Daud, si ertoto kita ngataken bujur kempak Dibata, si eteh maka uga kin kelemahenta, si eteh maka uga kin belinna pemere Tuhan e i bas geluhta, uga Dibata masu-masu kita, jabunta, keluarganta, pelayanenta, ras kesusurenta kari, janah memang tetap siendesken kerina kegeluhenta, siendesken kerina pendahinta, permasalahenta, persekolahenta, kerina masa depanta man Tuhan saja. Kerna kai? Kerna toto adalah santapan rohani kita. Karena toto adalah ketika kita berkomunikasi yang baik kepada Pencipta kita. Ketika kita memang benar-benar meminta tulus kepada Dibata si mereken geluh enda man banta. E maka, man Tuhan nge ingan pengadu-ngadunta. Sebab kai? Adi man manusia kita ngadu, mungkin banci ipesehkenna man kalak si deban. Adi man manusia kita ngadu, mungkin siakap kita la lit jalan keluarna, mungkin siakap kita la ndatken ketenangen. Tapi adi ras Dibata kita ertoto, pasti sidatken ketenangen. Perban kai? Apapun yang kamu minta dengan doa, pasti diperhitungkan Tuhan, pasti ibagiken Tuhan. Perban kai? Labo ipediat Tuhan kita ngandung mindo terus-menerus kempak Ia. Tapi adi siimani totonta, ipesehken Dibata nge kerina pemindonta man baNa. E maka i bas Masmur 71 ayat 3 pe ikatakenna maka, "Kam min jadi ingan cicio si aman, dingen jadi bentengku si nteguh. Kam kap kecionku ras pertahanenku." perbahanenku, si aminken maka Dibata kap inganta teneng, maka Dibata kap inganta ngadu-ngadu, maka Dibata kap inganta mindo ras erpengharapen. E maka kekelengen ni Tuhan, tetaplah kita ertoto, tetaplah kita ngataken bujur, tetaplah i bas kerina dampar kehidupenta, suka maupun tidak suka, duka, suka, kerina i bas kerina dampar kehidupenta, harus kita ertoto i bas kerina kegeluhenta. E maka, harus introspeksi dirinta, apakah selama ini kita memang sudah tekun dalam berdoa? Apakah kita ertoto i bas kita ndatken perbeben saja? Lit ka kalak Permata temanku, ntah pe sada kesaksian ngatakenca man bangku, adi ia ertoto i bas paksa gulenna ikan teri saja, ikan asin, perban kai. Ertoto ia gelah melawen, gelah memang bengkona e lampas, banci ikataken kami mbergeh bage ia. Adi bengkona manuk, la ia ertoto, perban kai, kurang pedas kakna i bas ia man e. E maka, kai pe situasita, tetap kita berdoa, tetap kita bekerja, tetap siaminken, tetap siimani, pasti Tuhan yang memberikan kekuatan, yang memberikan yang terbaik bagi kita. Harus sama seperti Daud, tetap ngataken bujur pe, aminna kai pe ibereken Tuhan man banta, sieteh maka e kerina arah pemere Dibata. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tole ikataken kami bujur Tuhan, i bas wari enda, atan denga kami guna megiken, guna ngorati kerna kataNdu i bas wari enda. E maka Tuhan, kata si enggo ibegiken kami, kata si enggo iorati kami, bahanlah enda jadi ciken kami, bahanlah enda jadi pondasi kami guna ndalani kerina wari-wari kami, ndalani kerina kegeluhen kami, gelah memang Tuhan megegeh kami i bas ndalani kerina dampar kegeluhen kami. E maka pasu-pasuNdu kami Tuhan, pasu-pasuNdu jabu kami, pasu-pasuNdu anak-anak kami, pasu-pasuNdu kerina keluarga sangkep nggeluh kami, japa pe ia ringan. Tetap Tuhan si ngurapi ia, tetap Tuhan si tutup bungkus ia alu KesahNdu si Badia, gelah memang tetap Tuhan terberita i belang-belang doni enda, banci ka pe kami ngataken bujur kempak Kam saja. Enda me pertoton kami Tuhan, iserahken kami kerina kegeluhen kami, terkhususna i bas minggu enda, i bas wari enda, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Selamat wari Minggu man banta, Tuhan Yesus memberkati. Tetap semangat, tetap megenggeng, tetap ertoto, janah ula lupa cirem i bas wari enda. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina.